Sensa aver batesto? Dio porco. Cosa petarendo? Era in testa, de guera. Scampà subito? No. Brava! Bravissima! Scusa, non ci vedo. Brava, vero? Sì, anche.